sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. The following program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers himself and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Maray na ramrag kaninyong amin, welcome sa tuwe pong programa nga Bicol Connection. Aldaw po kitang unyan nin Lunes, pizza 22 kan bulan na Nobyembre taon 2021. Mairibanan kita about 11 o'clock in the morning. Sa paga urlay-ulay kan mga napapano na tema ngunyan aldaw pagresibinin mga report tali sa mga karonda. Nangurog na ki ace reporter, ace announcer Philip Barasina. Sa lado technical, ang sa kuyang partner digdi, si paring Charlie Binaobra. May pa, agkutulos naglaog nin political jingle, hali ki isina, busy na. Aspirant Vice Mayor Itzel Dimaywat. Salamat sa trust, paring chat, at least yaong ka, na si Kaso Tulos. Abang gagayon pati kan mga staff ni Consul Itzel Dimaywat, ano ha? Pag-una ko mga staff ni Office of the President, mabanggagayon niya ako, kaya congrats in advance, Si Consul Itzel Dimaywat, napili man ang RPNDCK ay na magpatugtog kan sa iyang political jingle sa nagdadangadang na eleksyon. Oy, si mga gusto pang magpa-tugtog, mag-play, mag-plugging sa Samoya, kan sa mga political jingle, welcome po kamo ha. Daawa po un presidente pa di, about pinaka-councilor sa munisipyo, welcome. Pwede nindong hanapon si Station Manager Melvin Barayoga, ako, asin iba pang mga pag-iriba, si Ma'am Kayla Legacion Valdez, asin man si paring Cha Binaobra, asin iba pang technical department, personnel sa maskian sa to yung mga blue and white boys, asin iba pang mga technician, mag-approach po kamo, okay yan. Welcome po kamo. Oy, nag-greet man si Man of Action kay Engineer Solomon Monmongo nin happy birthday. Hermanong Monmon, happy birthday. May you have many more birthdays to come. Hali man yan sa RPNDCKI. Sa mga may kumpleanyo ngunyan, happy birthday man po sa Endo. May you have many more birthdays to come. Sa mga mag-aragom na masilibra kan sa endang wedding anniversary, happy wedding anniversary po magmahalan po kamo habang buhay.
Importante sa mag-aragom, nagtuturuwang-tuwang. Yan. Kung mayo ang pagtarabangan, pag tiniruwangan kan mag-aragom, kawawaan mga aki. Kaya dapat tabang-tabang po na mag-aragom sa pagbuhay-buhay, pagdisponir. Kung may pagkukulang ang mga mister sa pinansyal, di ang mga misis mag-inguwaman na disponir. Ang masakit kung ang mister may pagkabagulbulan. Ayan lang, may sa atol o may sa bao o hiro-hiro. Papatay-patay ay gutom ang pamilya. Tapos ang misis iyon masigasig, maghanap ng kwarta. Ay naku, inda. Kaya dapat ang mga misteryo ang magpailing ng kaigusan sa pagdisponir. May kusog buot sa paghanap buhay. Kung ang misteryo ang nasa laog kan harong, iyon maasikaso kan mga trabaho sa laog kan harong, ang misis yun sigan trabaho, okay man yan. Sa pag-urlay-ulay kan mag-arago. Minsan may mga silosa man ang mga misis na ika ngay agum ta artistahon, macho ang dating mo. Garo pagkakaguluhan ka sa lawas, kaya salaog ka sa nakanharong. Mag-asikaso kan mga aki, maglaba, magluto. Ako man ngayon sa lawas, ako man ang matrabaho, okay yan. Pero kung mayong araw kayo na kondisyonis, ay dipisil. Dapat sa panahon ngo niya ng pandemic pati, panahon ngo niya ng katikapuhan, ay dapat ang mag-aragong pareho naghahanap buhay. Kung pwede, pareho nag-opisina, nagninegosyo. Kung may negosyo man, tabang-tabang. Tayo po yan ang dapat na gibuhon. Uy, naugma kong marikan na istorya ni paring Dunhugo ka nagkaulay-ulay kami kan Domingo, kasudma. Uy, ngay pa di, nag-attend ka ngay kan preskon sa Kasoreco 3. Ito niya akong baritang may karaban pang gigibuhon pagka udto. Yung ngay pa di, dahil ka ngay nagduman. Dahil niya ako sibot akong maray. Kadakol niya akong bigara si kaso sana. O sa kanya ako nag-attend ka, yung invited man nga ang DWAB. Aga mo nga duman niya si Philip sa Kasiraki, nailing ko man niya sa taga-RP duman. Si manager nga sa kay Kamayo, ayun niya ako. Siguro si manager niya ako, agko mang kisisyon. Special session. Tano niya ako pa di, tagaro, naka-smile kang maray. Ara mo nga pa di, ito ang presko na ang nanamitan ko ngayong putahe, talaga ngayong pambihira. Ano niya akong pambihira? Talaga miski ngayon ang dessert, maurag ngayon pa dito, itong mixed fruit. Tapos ngayon, gwapa ngayong patatim. Kung ano-anong masisiram na putahe. Kaya pala niya ako naka-smile. Ulay ko niya ako, suway man ang pagkakankan media na mga imbitado duman sa mga official kan beka kan unsing electric cooperatives na mga board of directors, general managers. Asin itong saro pang grupo nagpaparakumahugman laban sa ano po niya ako sa Bicolite. Ay, yung ngayon pa, di ba? Man talaga ngayon. Paklans lang sa media. Ako ngayon. Pang VIP. Ay, sa bagay niya ako. Very important person ka, baga niya ako. Teka, baga nga niya ako, Public Information Officer kan Office of the Congress. Congresswoman Jusal sa House of Representatives. Kung tutuson nga niya ako, ikang pinaka-VIP. Kaya tama lang, asin karapat dapat na dumang kanya ako nagkaon sa pigkaonan kan mga opisyal na ini kan unsing gayong electric cooperative sa interong Kabikulan. Kasabay mo itong mga diurag na mga tao, natubang mo pa niya ako, simpre sa mga arog niya ako ni AGM Wilfredo Boxit, di naaatubang mo duman sa pagkaon, mga special guest.
sobrang nga pa din kabasugan ko. Kung di pagluwas ko nga inimang kaya ngayong sarong midyatang pag-iriba, may pinasubo ko niya. Pagkaabot ko kaya ano nga pa rin daw, nagkakang ka na. Ay di, pangani nga. Pero may basog pa man. Ay di, magkakang ka sa duman nga sa kwartong ito. Ay, diretso man niya ko pa di, sabay tukaw, sabay chibog. Pagluwas ko, sabi nga ni Ann, ano man niya ito dumang kakuya nagkaon. Pagkaon nga ito kan mga direktor, mga VIP. Ay, kamo ba yan? VIP man baga nga ako. Kaya grabe niya akong pus nga ako kan istorya mo pa. Di ko sa kanya ako, ano man nangyari? Bago nga pa din nag-start ang press ko, nagpaliwanag nga si Mrs. Briones. Hindi kung abogada ini o ano ni? General Manager gayon din inin sarong electric cooperative ban sa Camarines Sur. Or baad nga ni nag-representar pang direktor kang Kasuray ko 3. An istorya nga kung paano nagpuon ang Bicolite as in kung sa irisay na mga congressman ang nag-sumiter ka ni nagsunad sa Congress. Saka ano nga ang karahayan, saka ang bakong karahayan na idudulot ka ini. Ano niya ko may karahayan man na sinabi sa side kang Kasuray ko. Garo nga puro kararatan. Kisyo nga mamahal da nga ang power rate sa Kasuray ko 3 kung maglaog na ang Bicolite ay ano man niya akong kaputikan man yan. Sabi baga nga niya ako ni Kong Ilray, magkakaigwaning competition, magkakaigwaning competitive price, magkakaigwaning quality serbisyo. No brownout, no power interruption. O dyan pala nga niya ako, i-compare mo. Ang Kasuray ko 3, dahil nawawara ang schedule power interruption saka unscheduled power interruption. Samantala sa Bicolite nga niya ako, sabi ni Ilray, no power interruption, no power, no brownout, sa madaling sabi. O dyan pa sana nga niya ako, yan ang gusto kan mga member consumers. O ano man niya ako, nagpaparakuruntraman ining mga electric cooperative sa Bicol Region. Kawasa kaya nga pa di. Ang pig-i-insist nga ninda sa publiko, baka nga mamislead nga kan sa information ninda ang public, tano man niya ako. Taan sabi nga dyan nga sa Senado, sa Committee on Public Services and Committee on Energy na pinamamayo ni Senadora Grace Poe, nagkaigwa na ngayang inot na hearing, as in dapat nga may schedule of another hearing, sit of hearing, pero nga dahil naman nangyari, tagarong nga madali. Nagpaluwas na ngayon ng report kani ang committee ni Grace Poe, na-approve na. Tatawanan na ngayon ng prangkesya ang Bicolites na mag-operate sa Kasuray ko 3 or sa Rinconada ba kung sa Kasuray ko 3. Kundi pigisabi ngayon ninda na boksit sa kana Briones sa kakan iba pa na kontra sa Bicolite na take over. Ay ano naman niya kung malinaw bagangan niya ko upadi. Na ang file na ini sa Congress, iyo ta minahagad man sindanin sa indaman na prangkesya. Ano man niya kung pigahadit niyang kang mga Bicol Electric Cooperative. Tanong man ta sige man sindang kurupa-kupa, aralimpasay, kumahog, para magkontra kayo ni. Kawasa ngaya pa di, pag nag-take over nga sinda, ang Bicolite sa mga, siguro ngayon, hinahaditan ninda, tabaka ngayon, intirong electric cooperative, i-take over. Kan Bicolite, kawasa kayo nga niya ako, may mga panahon na nasa iling situation ang ibang cooperative, especially baga nga niya ako ang Kasuray ko 3. Intirong subasub sa kamugtakan pinansyal, por medyo kan rinapado nin makukusog asin surunod na bagyo, kaya intirong nagsukamang kan panahon na ito. Kaya nakaisip pala niya ako kayo ni, nakaisip nga palang kanipadi, tulunggayong Bicolanong congressman kan taon 2013. Oh, dahil pa mabaga nga niya ako kayo to congressman si Ilray Villaferte, tanong ta nagkakaaranggot ining mga electric cooperative sa Bicol, ki Congressman Ilray Villaferte, nagaro sinasautan ninda, na iyo ang nag-aalam mo sa iyon may kagustuhan na i-take over da. So mali niya ako ang impormasyon na yan. Pali, tama man ang analisasyon ni Pading doon. Tama man nagmimit ang sa mo yung analisasyon.
Tanga niya ako, dahil man pwede yan na i-take over, na nagagad sinda ning panibago man na, sa diri man nidang prangkisa, masa diri man sindang management and operation. Ako nahiling ko niya ako dyan inot, kaya grabe ang pagkumahog kan mga taga National Electrification Administration na pagpara ko kontraon ini, asin magpasurog sa mga taga-media. Tadumanda kay nga niya ako sa report kan opisina ni kan committee ni Senadora Grace Poe. Hinahalian, tinatanggalan ng power o poder o diretso na makiaram ang mga taga National Electrification Administration. Ilingangon yan, si Sen nagmamanage kan kaso Reco 3. Di ba, representante coming from na National Electrification Administration. So baka niya kung mawara na sinaling kumbaga sa pakikilabutan para sa katuyahan manggayod nga niya kung mapakarhay. Inuumaw ko man nga niya ako si Engineer Boksita. Kana sa iling situation ini, Kasureco 3, saka nakaisip ang tulong Bicolanong congressman na magsunod na kayo ni. Dahil pa ka ito congressman si El Rey, ka naging congressman si El Rey, binuhay sa naman po ini ni El Rey para makatabang sa tuya. Anggot niya ko ang mga taga electric cooperative sa Bicol kay El Rey, ta sinasabi ninda, nakikiaram sa distrito ta. Sabi ni Pading doon, mali nga sinda pa di, taano niya ako pa di. Nagiramduman ko ngayon si Kong Sal Fortuno, saka si isa pa nga itong, may saro pa nga yung congressman na taga Rinconada na, di nga ka mo matakot ha, ako baga nga. Kung mga nga po kamo ning tabang, tatabangan ta kamo, ta ako baga nga, representante, bako lang sa distrito ta. Kundi rin, ako nga kongresista, kan Republika kan Pilipinas. Magpasar man nga kaming lay, pakikinabangan ni bako lang kan distrito mi, kundi kan interong mga Pilipino. Kaya tama man. Kaya ano man yung piguborin ninda na, binabasol nga nindang maray, garo nga yan naahaluan politika. Tagusto lang gayud ngayon rauton digdian maray na katuyuhan ni Kong El Revilla Perti na magkaigwa po ning kompetensya ang mga existing electric cooperative. Pigpapara halimbawa kay nga niya ako ninda pa di ang Aleco pigpapara sa sahutan ninda na naging pribado kaya nagpara tios lugod na mga namamanuhaan ta nagdakulaan binabayan. Iba man ang sitwasyon kan Aleco na naging pribado na ngunyan. Epic na gawin ang apod kayan. O iba man baga nga niya kung problema ka ito sa sitwasyon ta digdi sa party kan Rinconada. Aber daw ta kung anong taan report maghahali ki karondang Philip Barasina. Lip, yaong ka pa? Ako maapod sa imo. Tanaputulan sa imong linya. Aber daw ta baka importante ang kakaulayo ni Philip or ang sa iyang report. Da si Philip, garoan nakakangka niyo, pang paklans lang. Sisi daw, nagastos ka ito. Siyempre, Kasureco trigay doon magastos kan mga pakakan na itong nagsisiram na dang putahe. Inggit lang yan si Joey. Tadi nakanamit. Pero maswerte si Pading doon. Pero tingay pa di si Chibug ko. Iyo niya ako, kung din siyan magastos ka yan, siyempre Kasureco 3. Alangan man na sindaan nagtiripon itong mga unsing mga opisyalis, direktor ka na unsing electric cooperative sa Bicol Region. Kaya ako nga ni nauuyam, sinasabi kan electric cooperative ba para taas daan babayaran ta pag Bicolite na kita. Kooperatiba pa lang nga ni kamo, sige naman bagang taas, sa kamayo man kitang busis ta ano. Nagsabi na naman kamo na para magkaigwa kamo ng buffer stock, buffer funds, mangungulikta na naman kamo sa mga member consumers ng tig-aba 20 pesos. Tig-aba 20 ha, kada bulan, sa pirang taon. Nailing na nindo po yan. At pandemic ko niyang pigpaparadagdagan pa nindo ang singilong. Kaya, an iba po, sa totoo lang, pabor, kan Bicolites in Power Corporation. Kung ang taganeya nagpaparakontra kayo ni, dahil mawawarang kamo ng power o poder, may mga amendments. Naginibo ang Senado, kan opisina ni Grispo. Daw, aki Grispo, posibleng masuya ka mo. Pero yan ang totoo eh. Mayo man boses pa mga member na pagpaparasabi nindong pagsasadiri kan mga member consumers ang electric cooperative sa Rinconada. Ano na tayo, Diyos ko. Aber daw, nasa linya ko niyan, si Karondang Philip Barasina. Late, maray na ramrag ka mo.
Salamat, Ilawag mo. tabi karundang Joey. Good Ika morning Palanlit, alias DJ Pogi, and alias Marites. Pambi. O Marieta. Ano, kada ko labagan mo ng bansag kita katong kay Marites. may Marie, may Marites, may Kung Marie May Margie. Quadrante yan. ah? Marie Quadrante. Ay, iyo. Ang bihira. Nakikita kan mga Moro Marites na yan. Yan lang kita sa mga Maria Clara. Sa Syoktong lang kita, sa Syoktong. Yaon ako digdingon yan sa City Park na siyudad ni Iriga Ay, tabi may, karong ang Joey. pasar mo Kunyan may pinag-turnover bagang duwang motorsiklo sa Iriga City Philippine National Police. Duwang motorsiklo na ini bot gagamiton kan Iriga City PNP sa anti-criminality campaign. Yaon man yan digdiya na alkalde ka na siyudad ni Iriga. Tapos sa pangenot man kana OIC Chief of Police na si Police Lieutenant Colonel Dexter Bersola. Kaya na okasyon Ano yan, na big ini, bike? simple sa naman. Ano yan, perang sisi yan, motor na yan? Kunyan nini, garo nasa 200cc. Ay, garo panlamag yan sa mga kriminal. Oo, sadit lang pero unklase kay ni matulin. Saday sana, pero lang saday sana, pero baga na lang mismo tagas. ini sa Ano? regional office kan PNP saka sa Department of Interior and Local Government. Saan man dahali ang duwang motorsiklo ngayon? Karawali sa regional office ka na PNP asin man DILG. Ngunyan, pigdonar sa Iriga, PNP. Oo, turnover digdi sa Iriga City Philippine National Police. Anong klaseng ano yan, marina klase man daw yan, o branded man na klase ng motor? Araw branded man, alangan man tawan lang nin made in China. Ilingon mo ang pangaran, ilingon mo ang brand. Dahil kung masure ka, kita. mainiton mo dyan sa kinamumuktakan kan motor para alang na ang gasolina kayan. Yung nga daw, kung anong brand man. Kung mamahalon o itong mga babaratuhon sana. Alat daw, Dapat itong magayon na klase, ang mga kriminal, mas maurag ang mga gamit. Magsabadin, baka mga mga motocross pa. bihikulo. Oo. Minsan nasasapawan na PNP sa gamit. Ay, maski nga nila sa badil, saka sa mga kutsi, sa mga motorsiklo, ang mga kriminal, tabing motor ini. mga sindikato, mas maurag ang mga gamit. Maski sa mga bala. Dakulang motor ini. Bakong basta-basta. Garo pang Haggard, Oo. pang TMG. Oo, gulong nga ni, nakakaagid na bagay ni sa gulong ni sadit na kotse. Ay, may i-recommendar kitang pulis na dapat iyon magkapot kayan si SPO4 Maestrado. Itong sadit siya ng pulis pero mauragon tumagmotor. Oras pala magmotor. Pwedeng ikarga din. Kunyan ini big bike, karundang Joey. Talagang panlapag ininin mga kriminal saka kay banag itong mga adik saka poser. Budalan tulos pag naabutan. Pero bawal man yan. Bawal. Human rights violation man yan. Bawal, kundi na aksidente. Maski nga ni bagan pag tukhang paggadan kunyan man yan. Bawal. Bawal man. Naglabandaan ang laban. Oo. Dahil man pwedeng arugon lang kayan pag madako. Uy, kaulay daw si COP. Agadi daw ning reaksyon ko ano man lamang ang sa iyang masasabi. Nakatukaw kaya duman na kampang kan alkalde kan syudad. Nagtatarang mo niya na alkalde kan syudad ni Iriga tabi karon ng Jowl. Sige na, okay na. O di, atyan, balik ka. Yes, mabalik ako kung mga kung may ma-penetrate kita digding pwedeng makaulay. Tayaon man digdi si Consyal Botsoy Aboniti, asin man Consyal Dante Oliva, kana siyudad nin Iriga. Hain daw sa mga ibang konsyal. Si Consyal naglilibot-libot. Si Consyal Oliva, dahil mo lamang interviewon.
Alanganin tabi. Alanganin lang. Sige na. Pinsan niya ni Vice Mayor Rex Oliva. Oo, mabilta na lang ako. Sige. Pag nakakuha kita nin pwedeng ma-interview digdi. Yaon man si Jess Gonzales na tourism officer ka na siyudad nin Iriga. Okay. Ali digdi sa City Park ka na siyudad nin Iriga, ini man si Philip Parasana, RPN, Radyo Ronda. Dapat talaga ang mga bihikulo kan PNP, itong mga diurag, ano. O ano na daw nangyari kay itong pulis na nawawara na destino sa Bula? Ayan to Baaw. Kung ano na, kung nakabalik na sa pamilya, naka-duty na sa Baaw PNP, uday pa. Garo dato pig dadudaan, garo inabdak. Naku adaan kutsi kay itong piglulunadan, dyan sa may partikan na Bula. Ano na daw ang latest keto? Ayaw nakitang barita, ano nga? Kaya dapat ang mga bihikulo po, mga mobile, mga motorsiklo, kan mga PNP station, dapat ito mga diurag, di quality, di kalidad, baski sa mga badil, dapat mga high-powered, ano? Human sana, sige, ang gastos kan gobyerno kung ano-ano, di gastosan man kang gobyerno ang pangangaipon ninda. Kaya tama lang yan, saludo kita dyan. Balikan tatong pigulay ulayan ta about sa Kasureko 3 na no to Bicolite sinda sa kan mga electric cooperative patatakot na i-take over da sinda kan Bicolite inot. Natatakot man daan mga empleyado na mawaraning hanap buhay. Ay malay nindo kung bako man talagang take over ang katuyuhan. Kundi ka mo sa naman kayo nagpapara ngaw-ngaw na take over. Nanarami sa paliwanag ni Kong El Rey, naghahagad sindaning sa diri man nindang prangkesya sa Congress. Tangarig makapag-operate maning suway. Kaya nga ni kompetensya. Kompetensyaon ito mga electric cooperative sa Bicol, lalo na ito mga nasa ailing situation or maluyang serbisyo, lalo na itong medyo papuro-palsok na supply, puungot na marayan mga member consumers kaya may freedom of choice kita na magpili. Sa kada mang kamumahali kung mabaga mag-operate man ang Bicolite na may sadiri man na mga tauhan, may sadiri man na management. Kaya si Judas na magpalaag pasindanin sa diri man nila mga posting gibo ng kudal, padagos ang mga posting ini, sa mga gilid kan tinampo, di nagrahay na baga, na nakukudalan ang sa tuyang mga tinampo. Kung di ba kung mag-guide-araw ka ng gigibo na operasyon, kan Bicolite, malay mo kung itaralbong ang linya sa daga, or baka dahil na nga magamit ng mga wire or mga poste. Malay nindo itong araw katong windmill ni Marcos kang panahon. Nasagod niya ngunyan ang mga taga Ilocos Norte, Sur, garo barato ang pigbabayaran sa konsumo sa kuryente ninda. Windmill sa naman ang ginagamit ninda. Si Presidente Rodrigo Duterte nga ni aprobado sa iya na magkaigwa ng energy, solar energy ng bayan. Kaya mabaga nagagaramit nining mga posting date pag nalalamasa kan bagyo minateriko sana kon mga kahoy man minapurutol sana. Ay grabe bagang perwisyo pati kani sa tinampo. Sa ibang bansa mga tugang, sa Amerika gayud mayo duman mga poste kamong mahihiling taan mga linya kan kuryente duman karon nakataralbong sa daga. Mayong perwisyo. Kung nagbabagyo man, mayong nagkakapurutol ng mga poste. Maringani ngunyan, tamayo ng gayong nagpaparataranom nin mga kahoy sa mga gilid kan tinampo. Although, shade man ko tanay sa mga biyahero. Pero perwisyong dakula pag nagkakaigwa po nin kalamidad o bagyo. Tan mga motorista tulos na makabrayahe barado kan mga poste na nagturumba, nagpuro ka ng mga kahoy, kabling garo na mga octopus
kabuhisit pagparehirlingon. Dahil po, sa poste kan mga electric cooperative, nagsabay maning negosyo ang mga telephone company, pati mga cable. So, mga linya ninda, intirong nagsasara, iisus Mario, si buhisit. Na pag may kalamidad, pirwis yung maray sa mga motorista. Pero kung mga sistema sa ibang nasyon, arogon kan Pilipinas, na sinda po maglaagmanin na mga elektrika cooperative na taralbong sa dagaan mga kable, mayong poste, nagray na bagang pagpara imahinasyon na an environment perming malinig hilingon. Pati ang mga telephone companies, itaralbong na ang mga kable ninda sa irarom kandaga. Malinig, bakong eyesore, bakong mainit sa mata, saka bakong makasusupog pagparamasdan. Kundi dahil mang kaya. Kaya ini pong sinasabing take over na ni, mayong naniniwala digdi. Taday man po iti-take over kang Bicolite and management kan Kasureko 3 nang gusto ni dong sabi yun, take over diyan poste pala na iniyo kang Kasureko 3 pagsasadiri na kan Bicolite. Mga pagkakautang pa lang kang Kasureko 3 sa mga supplier ninda. Magiging utang naman kan Bicolite tulos. Igwaman na negosyanteng arog kayan. Mapaperdi ka tulos. Ay, di man po. Kaya bakong take over po ini. Mali po ang sinasabing take over. Makanya-kanya sindang makanya-kanya sindang negosyo. Sa kano man pigahadit nindo. Sinasabi ngayon ni Mrs. Briones na igwapang 8 taon an prangkesya kan Kasureko 3. O, di pa man pala ma-expired o. Ano man ba yan problema? Ang mga empleyado rayaon pa man. Unless magkaigwa ka mo ni retrenchment o pagtatanggalin na empleyado o pagbabawas ng empleyado. O di man baga pong dapat ikahandal. Kundi ba adad ng nahahadit-digdi ang mga taga-National Electrification Administration na ipinapadara ninda sa mga iling electric cooperative para makabangon. Pero alagad, sabi ko na nga ni, sa report, sa pag-aprobar kan Senate, sa paagi ni Senadora Grace po, may mga pigbago duman o dagdag na mga kondisyones o kulatilya. Primero, dahil natutugutan ang mga taga-neya na makiarampa sa management kan Bicolite. Number 1 yan, pwedeng magkalakag at talagang dagan dyan kan neya. O di pa na sinda. Na dahil na sinda pwedeng, nasindang puder, hinahalian sindang puder na makiaram na to supervise and to control the operations of Bicolite and Power Corporation. Kaya pungot digdi simpre, not na nagkakalintar digdi, taga-National Electrification Administration. Anhapot. Saan man ka mo saan man nito na isiyan yan mga take over na yan, na mismong si Kong El Revillaperte nagtataram na iyo ang nagbuhay kayo ni para i-refile sa Congress na bako pong take over. Nagtataram baga bakong take over, masadiri man sindang prangkesa, masadiring mga tauhan para magkaigwa po nin healthy competition ang mga electric cooperative. Pero ang tinarget pa sa naman po baga, ang ringkunada, anggot ka mo ki El Revillaperte, iyo daang nakikiaram sa ringkunada, na bako nyaman distrito. Sabi ni paring Don, ka nagkaulay-ulay kami, ano man baya ngaya sinda? Dahil man niya nangangahulugan ang ilihidong congressman kasana kan sa imong distrito. Ang kongresistang naiilihir sa arinman na distrito sa enterong Pilipinas, representante yan po, representative po ngayon, kan Republic of the Philippines. Kapag nagpasar ngayon ng lay, ilingon nito si El Revillaperte paingurag ng ipinasar na mga house bills na ngunyan saro ng batas na mga pinapakinabangan kan enterong Pilipino. Dahil ang congressman ngaya, sa inkaman na distrito, congressman kan Republika kan Pilipinas. Anli na ipinapasar mo, pinapakinabangan
bako lang kan sa emong distrito. O tama man. Kaya may poder po si Ilri na buhayon as in i-repail ang Bicolite and Power Corporation na inuto na ang ringkunada taano. Kan binuhay da po yan Ilri, talagang totoo, aminado digdi ang management kang Kasuray Kutri na nasa ailing situation sinda. Alagad mo niyan, pigo-orgulyo baga. Very proud ang management na ikinukuraw na almost baka maging garo double A na ang classification anaros ang status kan financial maray-maray ng maray na kung pwede lang iduyan ta sa pagrukyaw taan eksperto sa ngaraning elektrisidad sa Pilipinas saro na dyan si Engineer Wilfredo Boxit na ibangon niya ang management pati ang financial na kamurugtakan na ibangon niya. Very proud. Totoo yan. Kita man siyempre, inuumaw tama yan bagay na yan. Pero may palpak pa manggiraray, may pagkukulang pa po. Dahil bako pa manggabos na pagkakautang, gayod, kang Kasuray Kutri, nabayaran na sa mga supplier. Pandua, ano pa ang pagkukulang para maging quality ang serbisyo sa elektrisidad? Ini pong daita pa na, isus marusip, daita pa na sisolveran, na pabor run out. Duwang klase pati. At igwana nga niya kung schedule of power interruption. May minsan pa kaya na may mga unscheduled power interruption pa na nagkikimat-kimat-an na supply ng kuryente. So yan ang nahabo kan mga member consumers. Kasi igwana ka mong ipigpatong na 20 pesos na penalidad. Igwana ka mong ipinatong na 3% interest. Igwana na sinasabi nindong magiging buffer fund. Nangarig igwangay kaming mabot-bot man lamang pambakal ng materyales, poste o kable, transformer, kung in kaso kita lamasaho na naman ng mga bagyo. Diyos ko, dahil man po lugod. Kundi ang Bicol Region, perming inaagyan po nin makukusog na bagyo. Tasayin man dasin da makit kit. Siyempre, kumit-kit ka mo, duman po sa dilensya po nindo. Tasabi nindo, nakiging maray na o. Nagastos na naman kamo ka na kaaging Sabado, kan pokarukara ba na ini. Amakon mong sipading dun, ugmaw na nag-interong nakangirit na nag-iistorya sa ko. Pero tingin maray pa disipig pagudtuan ko, abang sisiram kan mga putahe. Pati ngay dessert, o siya man niya ako kayan magastos. Ay, siyempre nga, langan man. Ang malakan niyang ang magastos kayan. Siyempre sinda. Kaya pala niya ako mga, isus man yun ang sinasabi ko. Tigpa para sabi nindo, an Kasuray Kutri, pagsasadiri kan mga member consumers, medya nga ning medya, igwalang tadol na, maringani si Pading doon, nakakakangkan sa endong pigagastos na pagkakan. O ini nga ning ibang medya, paklans lang. O unfair baga, dyan pa lang sa pagkakan, nagiging unfair na. Dapat, human sana, dahil man magtilam-tilam sa ibang medya kan si mga putahe, di gabos kung gabos, makanamit kan mga handa nindo. Si Pading doon lugod, pero tingaya pa di sa Chibug ko pa di. O kundi, yaon na naman ang bago nindong pangungulikta ng 20 pesos na gusto nindong gibuho na naman. O tanong, kooperatiba nga ni kamo na sinasabing pagsasadiri ini, kan mga member consumers, dinadangog ba ang boses kan iba na nagkukuraw na abo mi Kasuray Kutri Management, nakuliktahan kami ng tiga 20 pesos kada bulan. Dinadangog nindo. Iyan ba ang pag-aari? Ha? Iyan ba ang pag-aari ng mga tao, ng mga member consumers, na yung umaayaw sa kagustuhan nyo, pinapakinggan nyo ba? O tanong si Philip kung ano ang sa iyang i-report. Lip, pasok, ilaog mo. Ha? Hello. Hello. Salamat, Mavi Karandanga. Oo. Good morning sa mga parantabay niya to. Ano taro kayo ng boses mo? Dikdik sa palahog na sa building. Tama-tama.
Tamang-tama, Mapaulay tano man. niya to, si Police Lieutenant Villa Perino Vergara and PIO and Iriga City PNC. Oo. Mapunyanan ta daw din pahayag kapit sa pinag-turnover baga na duwang motorsiklo sa Iriga City Philippine National Police. Ma'am, good morning po. Like kung sa atin, disigayang korpo si Karong Galgion. Yes po. Ma'am, good morning. Good morning po. Ano pong masasabi nindo na may pig turnover ngunyan, duwang motorsiklo, pig tao po sa PNP Iriga? Malaki po yung ating salamat sa ating regional director dahil po sa binigay nila na 2 new motorcycle na kung saan ngayon po ang turnover ceremony here at Iriga City Plaza. Saan po galing yung 2 motorcycle, ma'am? Ito po ay galing sa ating regional director sa Campola po. Ayan ba ay talagang masasabi natin na di kalidad ba yan na motorsiklo at mataas ba ang sisi niyan? Pang habol ba talaga yan sa mga sindikato o kriminal dito sa ating lugar kung mayroon man? Yes po sir, ito po ay made po ito sa Korea. Oo. So, sa ngayon ho, ma'am, ilang motorcycle mayroon ang PNP Iriga? Kasi nadagdagan ng 2. Yes po, meron po tayong 2 dati, naragdagan ng 2. At sinabi po ng ating butihing Mayor, Honorable Madel Alfilor, na magbibigay din po ang City of Iriga ng 2 pang motorcycle ngayon pong December. So, lalong madadagdagan ho pala. So, hindi naman kayo mamroblema niyan sa gasoline allocation or pang-budget nyo sa gasolina? Suportado po tayo ng ating local government of Iriga at alam po natin na tutulong sila sa atin pong gasoline allocation sa mga motorcycle at mga motor vehicle dito sa siyudad ng Iriga. Oo. Kumusta naman ho yung mobile patrol nyo? Yung mga sasakyan nyo dyan, kumusta ang kondisyon? Ilan po ba mayroon tayong mobile patrol? Bali, mayroon po kaming 3 mobile patrol na kung saan po medyo matagal na po ito pero hanggang sa ngayon buhay pa po ito dahil po sa pangangalaga ng ating mga kapulisan dito po sa siyudad ng Iriga. Ibig sabihin, lahat ng 3 mobile patrol na yan nasa good and running condition? Yes, sir. Okay. Ma'am, wala naman akong gaanong katanungan. Baka may... Kasi malapit na ang halala na naman na campaign period ng ating palapit na national and local election. Ano ba yung mga ipagbabawal nyo? Patuloy na ba tayo magkakaroon ng regular checkpoint sa mga strategic na mga lugar? Yung gun ban ba ay implemented na rin? Please go ahead, ma'am. Sa ngayon po, sir, patuloy pa rin ang ating strict implementation ng ating checkpoint dito sa siyudad ng Iriga. Aha. Yes, sir. Go ahead po. Ano pa po? In this coming election, siyempre po inihingi po natin ang cooperation ng mga taga-Iriga, lalo na po ang ating mga local candidates. Kasi nasa sa kanila din po yung susi para maging tahimik at mapayapa po ang siyudad ng Iriga. Opo. Dito po ba, ma'am, sa atin walang na-identified na barangay na medyo nasa mga lugar na delikado ho sa ating mga kandidato na punta nila para sila ay mangampanya? Wala naman ganong balita. As of this moment, as of today, wala pa pong dinideclare ang COMELEC tungkol po dyan. Okay. Kasi may mga bayan tayo na minsan daw delikadong puntahan ng ating mga kandidato. Kasi mayroon daw mga tao na kalaban ng government. Ganun ba yon? Opo. Opo. Kumusta naman, ma'am? Last question ko na lang ang ating peace and order situation dito po sa lungsod ng Iriga, ma'am. Katulad pa rin po ng dati, the situation,
peace and order situation of Iriga City is manageable. Very peaceful ang siyudad ng Iriga. Oy, maraming salamat and congratulations ho sa inyo, Ma'am Police Lieutenant Villa Vergara Sirino at sa ating butihing Chief of Police dahil nami-maintain ho ang ating peace and order situation sa lungsod ng Iriga at mabuhay ho kayo at congratulations. May blessing kayo ngayon, dalawang brand nyong big bike motorcycle. Thank you so much and more power, Ma'am. Thank you po. Back to you, Lip. So yan tabi karon dang Joey ana pagkikipagulay niya to kay Police Lieutenant Villa Serino Vergara ana spokesperson kana Iriga City Philippine National Police. Morning na lang sa saya mga pagiriba sa pangingenot ni Police Lieutenant Colonel Dexter Bersola ana OIC Chief of Police kana siyudad ng Iriga saka sa mga rayaon digdi sa City Park kunya na mga panahon na nagpartisipar digdi sa turnover kana duwang motorsiklo na made in Korea gagamiton kana Iriga City PNP sa anti-criminality campaign. Ali digdi sa kuyang location ni man si Philip Parasana, RPN Radyo Ronda. Salamat na maray po and mabuhay po ang PNP Iriga. Thank you so much, ma'am. And aratsan mga tugang, ilalaog mi man ang mga napbuhay mi. Siguro, sa mga Facebook live viewers ta, bation mi man una ni paring tsa, ano, tamasupog man ta, baka niya kung may mga nag-watching sa tuya. Dahil man lamang ngayon nami-mention na rin ni Joey. Nakakauyaman daw ngayon yung announcer na ni. Iguan na nga yung taram kang kay paring tsa na. Pag si Joey man daw ngayon ang angkor, di ba sa ngayon kami i-greet? Dawa ngayon kami pud-pud na muro na mo na mag-type ngayon na mabati lamang. Dahil lamang ngayon nagbabati si Joey. Kaya ang ibatang pag-iriba, mga parang tabay, nauyam sa kuya. Dahil ko dapig babasan sa indang mga message, ano, aber daw. Si Siram Jason na Buibos, masiram na morning, also watching. Si John Eric Di Mabayaw, good morning from Zone 6 Del Rosario, Banao, Iriga City, also watching. Thank you so much. Mabuhay po kamo. Si Gemini Prestado Bungay Salva, also watching. Good morning, thank you. Si Alicia Malonda Nera, also watching. Greetings in Iriga, be safe po. Ay, thank you so much po. Sakaan sa kuyang iniidolo. Talented, ano ini talagang sabihin talang gifted ini, garo batang promil. Gifted child kan panahon. Hanggang ngunyan, talented pa manggiraray. Si Joter Tersinio also watching from San Agustin, Iriga City. Idol, totoo na masiram si mga putahe dyan sa Kasureco 3. Pero mas puwerte, so 599 na itinao banggiton mo man mga ano ni bisit ni pirak bagakan tao 500 pero mas puwerte ala daw idol totoo na masiram si mga putahe din sa diyan sa Kasureco 3 pero mas puwerte so 500 pesos na itinao sa media baga manggayod totoo yan. Banggiton mo man, mga buwisit, na pirak bagakan tao ang ginagastos nindo. Tapos maniningil ka mong 199 pesos na hil pinuputulan. Pag pinuputulan daan, naniningil ng 199 pesos pag pinuputulan. Nindo, tapos nagtatao ka mo nin 500 pesos supog ay. Gulping na uyam. Tayo na yan ang sinasabi ko. Dahil kang pagkumahog, pag-alimpasay, kontra nindo kan Bicolite in Power Corporation, binurukag ang enterong mga electric cooperative. Entero nagkakaraban, pati sa mga taga-Catanduanes, Camarines Norte, garo baga pinapaluas nindo na anggot ka mong maray sa nagbuhay kayo ni dyan sa Kongreso. Dahil ang pinapatubod din sa mga tao, take over. Kalokohan. Sabi yan ni Ilrina,
bayong takeover na mangyayari ang Bicolite sa Kasureco 3. Nagahagad man po sindaning sa dirinig ng pangkisa. Saka anong pigpaparadit nindo? Na sinasabi ni Mrs. Bione sa kaniboksit, na kamupalan, ma-expired ang pangkisa nindo is 29 pagayod o 2028. Kung bagay gwapa ka mong 8 taon dyan na prangkisya, na daipaman ka mo palang ma-expo, o di i-continue nindo ang sendong pag-service sa publiko, diretso nindo, daipaman palang ka mo. Ay, ano naman tayo? Kung di pigpapara paluluwas na ma-take over mayo man pong arog ka yan. Saralaan po yan. Nagagarastos ka mo ning para lang i-mislead o itawanan ng salang impormasyon ang mga tao? Para rautunin do si Elry Villaferte, na si Elry bako man talagang original, nakagpadrino o proponent kayo ni. Kundi siya sa naman pala, nagbuhay na sana. Nag-refile na sana kayo. Nakalusot sa Congress, na ipasa sa Senado. Pag-abot sa Senado, to karon kan komitiba ni Grispo, ni Senadora Grispo, kan Public Utility and Services, saka ining energy. Pimirong hiriringan pa sana. Dahil na nagpalo ang schedule of hearing, nagpalo as tulos nin approval ka niyo si Grispo na, okay na. Basta may mga kondisyon, no. Duman pa sa mga kondisyon nintiro pa kamo nagkakala-kaga, lalo na ang mga nagrepresentar man, so mga sinugo man na mag-acting general manager sa mga electric cooperative sa Bicol kung igwaman. Dahil kamo, hinahali na kamo ning poder na makiarampa sa management, operation kan Bicolite in Power Corporation. Nailing na nindo yun. Tama man naman nag-react. Nagagastosan pa ngayon kamo. Dahil na ngayon nindo yung maano, takang panahon, giniboyang kantulong mga congressman dahil nasa ailing situation baga po kayo ito tabi. Nasa ailing situation po tabi kayo ito ang Kasureco 3. Di ba? O yung niya na sa naman nagraray-rayo, blamasahaw naman kita ng bagyo, magdarapla na naman, dahil na naman kamo makabarayad sa pagkakautang sa mga suppliers, nin mga materialis, nin kuryente, sa SMIC, o kung ano, Sanmig, o kung ano-anong mga nagsusupply kaya. O di ba, no na? Kaipuhan man kan mga tao, may pagpilian. Dahil nasa demokrasya kitang nasyon, may pagpilian kita. Kung palpak ang serbisyo kan na yung sarong ining electric cooperative, doon man kita sa pribadong kooperatiba. Maglipat. May at least kitang pagpipilian, karo mga estasyonis ng radyo na mas maorag po para sa muya. Dakol na mga estasyones ng radyo, may FM, may AM, o kung ano pa, kung may AA, or kung may FF na mga radio station, magburong karas na, mag-operate na, mas gusto mi yan. Arog ka yan, may pre-enterprises na inaapod. Bakong pagparasusulon sana ang pag-operasyon, na sinasabing pagsasadiri kan mga tao, kan mga member consumers an sarong electric cooperative, pero pag nagbubusis ang mga sinasabing kagsadiri, dinadangog nindo. Pag nagsabing na penalidad, dinangog daw nindo. Management, dinangog daw tabi nindo. O pag nagsabi ka muna naman ang board, imponer ng 3% interest. Sabi na naman kan mga sinasabi nindong kagsadiri, habo mi. O dinangog na naman nindo. O kamo ang nasusunod. Uyan na naman ang pang-ultimo. Sabi nindo, urago na ang management ni Buksit. Sabi nindo, nakabango na kamo. Hain mo niyan ang sinasabing, garo nagpaparapol na kamo ng time mobile, cash, di urugbaw na naman member consumer. Uragon talaga ngayon na si Buksit, oh. Nakabangon talaga ngayon Kasureco 3. Nagpaparapol na nga ni, may mga papremyo pang cash. Bigla pagkaaga, magtaram na na yung Kasureco management na manining makolekta da ka mong 20 pesos na naman. Sa lambang member consumer, owner consumer ta, para da ka mo magkaigwaning buffer funds. Sa na pala napapadagos ang kinikita nindo, takaipuan pa nindo kaming pagabatan
sa bayaran, monthly. Sabi na naman kan sinasabi nindong owner na mga member consumers, habok me, bayaran sa indo. Dinangog na naman indo. Ui-impose na naman indo. Kaya ang anggot naman po tabi sa indo. Ang ibang mga member consumers kang kasureko ti, gusto naman na magkaigwan ng competition, na maglaog naman ang Bicolite and Power Corporation. Tangarig, dai talaga, sala talaga ang sabi nindong, pag naglaog ng Bicolite, maparataas ang babayaran. Napakamali. Napakamali. Mas mabarato po, mas mabarato. Pati ka mo, baka magsunod ka mo sa pagbarato. Tamayo ng gayo ka mong pagpapara kolito na mga charges kung ano-ano pa. Ano pang mga kolekta, taigwan na ka mong kakompetensya. Pag may kakompetensya pa di sa negosyo, nagkakaigwan ng cutthroat competition. Pabagsakan niya ng presyo, pero pagayunan niya ng quality. Kaya iyan ang gustong mangyari. Tabang po yan sa ringkunada, tabang sa mga electric cooperative para maleksyonan ang mga electric cooperative magkaigwanin maurag na serbisyo, di kalidad na serbisyo, tangarig da ka mo, kompetensyahon. Tama o mali? Pero kung naharag man kayo, padit-dit na sana, may power interruption. Ata igwa ng schedule ka yan, igwa pang un-schedule. Oh, iyan ba? Garo man yan ang mga tubig na buwa. Ata palpak na nga ngayon serbisyo, mapasa pa ka mo kang 12% value added tax. Dahil naman nga nagkasurupog man nga isus, marayosip. Marangaling may mayor ka mo dyan na, sa nabuha. Mayor per simbulan ta, pinasuspend, di ba gayan pagpasa kang 12% value added tax na sa mga customer ninda. Ay inda tayo. Nandito na shine with the stars tonight. You better watch them shine, cause they bring our future right. L-U-I-G-I, Luigi Villafalte. Una din may matang sa akin at puso. Nandito na shine with the stars tonight. L-U-I-G-I, Luigi Villafalte. Una din may matang sa akin at puso. Luigi! Palayugan ko nga ng good morning si Herman ng Monica Perique. Sabi niya, good morning sa Endo Punggabos. Sabi niya, pakibati man si Gina Cisno Ablon, Basqueñas and Emily Ramos and Mary and Kuya Hector Tanyuri at kay Sister Maroa Yazero of Japan and kay Sister Melanie Mendoza of Limassol, Cyprus, also kay Mr. Vander Gaysen of Limassol and kay Mr. Rolando Medroso of Calabanga, also watching, pero garo nasa abroad siya ngunyan. Siringan si Mary, hello everyone, sabi niya, also watching. Thank you, stay beautiful with your gorgeous face. Kuya, kaya man si Kuya, perming nasa kataid ni Mary ta, sige siya ang ganda. Oy, si Randy Artiaga Santisas, also watching. Good morning, Sir Joey, always listening, sabi niya. Bueno, uya pa sa tong hanap buhay. Osi, Gesi Mix. Osi, Gesi Mix. Osi, Gesi Mix. Sa kongreso siya na nga. Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte. Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte. Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte. Sa kongreso siya na nga. Pagtutuunan niya kayo ng libreng edukasyon profesional sa bawat pamilya at iyon ay magayon. Tatabahuhin niya lahat sa abot ng kanyang energy. Ang maumpisahan niya Rinconada State University, kaya pati ang Plumsur Medical Center dun sa Bula. Pagagandahin at modernisasyon ng kanyang magagawa dahil sa kanya nakilala si WC Kamsur at Karamoan. Pasikatin ang Rinconada'y kanyang pagsisikapan. Trabaho kanyang nililikha, probado na siya sa gawa. Napatunayan na nating tumutulong siya sa madla. Ang kailangan sa kongreso, yung tumutulong talaga. Mix Villafuerte, kailangan ng Rinconada. Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte.
Mix Villafuerte. Uun kan kahobenan, nagserbi sa barangay, sagkod sa sanggunian, kan sa tuyang bulang banwaan, padako siyang nagtatabang, programang pangkabuhayan, ngunyan kagawad sa bula, Greg Lopez Pontanal. Bago ako magdagos kan mga hanap buhay, good morning kay Macy Socorro Rodriguez Yiloyo, also watching. Thank you so much. Regards ni Hermanang Monica. Hanap buhay pa kita pa. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. An oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. At Sutter number 11, the Kaiju, Kai Soto. Kai Soto, bagong basketball star. Sa sipag at tiyaga at sa tulong ng sustansya rap ng Star Margarine, mas abot ni Kai ang pangarap niya. Kai goes for the shot. Slam dunk. Puno ng power nutrients na tulong pampatangkad, pampasigla at pampalakas, kasabay ng proper diet at exercise. Sa Star Margarine, mas abot ko ang pangarap ko. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Ako po si Jennifer A. de la Peña, BSED English sa Liceo D. Masbate, taga Barangay Malinta, Masbate City. Salamat po Congressman Elsalde Esco kag Congressman Alfredo A. Garbin Jr. sa bulig paagi sa educational assistance sa pariho ko na igwasing pangarap magampisyon sa buhay na makaeskwela. Maging isad na teacher para makabulig sa komunidad kag sa akon pamilya. Salamat, ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Si Jeff Besenyo, bayaba niya ang baaw. Si Jeff, siya ang magpapadagos, tultol na paggobyerno. Oh, si Jeff Besenyo, dawa na sagkod ngunyan masakit ang panahon. Perming yaon Jeff Besenyo, maalalay sa to. Serbisyo na probado, perminti na tao. Pagpadangat ka sa baaw, talagang totoo. Ako po, si Sal Fortuno Junior. Junior, Sal Fortuno Junior, Sal Fortuno Junior, masilbin siya. Nagmana sa ama, nagmana sa ina, namana ang karahayan. Kaya mas makusog, kaya mas maurog ang sa iyang paglingkod. Sal Fortuno Junior, Sal Fortuno Junior, masilbin siya. Pamayo kan sa tung banwaan, asin lider kan sanggunian. Siyaan mayor ta, migay ibas ko, ibas ko, ibas ko, ibas ko. Ibigay ibas ko, dagos ang progreso, asin ang pag-asenso, kita sigurado. Inunoy ibas ko, maray na konseho, tuntol na liderato, dalan sa pag-asenso. Inunoy ibas ko, sinag na konseho, harani sa tao, dalan sa pag-asenso. Ngayon migay ibas ko, hulaan nag-asenso, sa tuyang ipadagos, maray na liderato. Sinunoy ibas ko, bilang sa tung vice mayor, ang sa tuyang konseho, ang irarani sa tao. Migay ibas ko, ang sa tung mayor, Nonoy ibas ko sa tuyang vice mayor.
Sai Soto, bagong basketball star. Sa sipag at tiyaga at sa tulong ng sustansyarap ng Star Margarine, mas abot ni Kai ang pangarap niya. Kai goes for the shot. Slam dunk! Puno ng power nutrients na tulong pampatangkad, pampasigla at pampalakas, kasabay ng proper diet at exercise. Sa Star Margarine, mas abot ko ang pangarap ko. Let's be the solusyon plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Mga tugang, balik po kita sa programa. Bayanta naman daw ano na yung isyong ini sa Kasuray ko 3, sa Kasabi ko Light. Ubos lang ang oras ta dyan. Digdi naman kita sa iba. Oy, good morning sa mga nakatutok mo niyan sa Transistor Radio. Good morning dyan sa Banwa ang Kanbula, kay Mayor Migay Ibasco, nagawatsing man si Manoy Nono Puntanal. Saka si Aspirant Councilor Greg Puntanal, also listening, also watching. Thank you. And sa office ni Mayor Migay, nag-watching sindangon yan. Diyan sa Baaw, sa opisina ni Mayor Jeff Vicenio, good morning. Nag-watching man ang mga staff niya, no, ha? Thank you. Sa opisina man ni Mayor Persimbulan, nag-watching si Cap Joseph Permante. Thank you. Saka si Bator and si Injok. Saka si Manoy Kim, also watching sinda. Sabi, miss ka na namin, Idol Joey. Uy, yun ano, ha? Kaya ako nakakapashare pa dyan sa opisina ni Mayor Persimbulan. Si Bot Pangmaray. Bayay lang ta, baka makapashare ako ta pag-ulayan mi daw ni Mayor itong political jingle niya man. Ano, ha? May pinapabati si Irmanang Monica, si Sey daw. Ilingon ko daw, Irmana, kung si Sey itong gusto mong bationg kuman, ano, ha? Yung mga friends ngayon ni Irmana, si Imelda Tumon, yan. Saro yan sa parang tugang niya na. Nayaon sa Manila, si Mrs. Imelda Tumon and family also watching. Thank you. Bationg ko man po ang pinakamabuot, pinaka-relyosa, madaling dulokon, matinabang. Kulang na sana magkandidatong city councilor sa Iriga or mag-board member. Tayo ni gulpi ng tinabangan kayo ni bako lang mga taga Manila, kundi sa entirong Bicol Region, sa entirong Camarines Sur, sa entirong Rinconada. Haloy na naging staff, naging political chief, naging sagod sa ngunyan, iyo ang Chief Political Affairs Office of the Congresswoman Jusal. Kahit ito pa panahon pa ni Kong Sal, siya ang political chief officer, ano po, sa House of Representatives. Si Mrs. Dorothy Ibarita Amansi, also watching. Thank you po, Ma'am Dorothy. Mabuhay ka po. Regards sa family, regards man po. Uy, mga gwapito pati mga makuapo. Ano ni Ma'am Dorothy? Si Bibi Gregorio Yulo, also watching. Sabi niya, good morning. With may kape pati o may pigment na kape o. Cup na may kape with coffee mate.
Nagsiram ng sigupon kayo na sir. Diyan man sa party kan Bato, good morning monkey, aspirant, mabalik Vice Mayor Vic Ramos. Uy, bilib ako ki aspirant councilor Popong, ano to? Pongpong Ramos. O Popong Ramos. Pong Ramos yan. Padangat na marinig Gubmigs. Kada pagtribuna dyan, pag nagkakaibang leaders meeting, sa mga barangay sa Bato, pirming pigapod ni Gubmig si Pong Ramos. Siya kaya, si Pong Ramos, ini-expire. Dating fire officer ini. Kundi retirado na Saka siya pala na bistadong maray na parabulang, kan mga postadori, saka kan mga parabulang, bistado siyang maray, saka kinakampanya sa kan mga parabulang, nagarumag top notcher. Sadyang ko tana ang pigasabing matap notcher, ito ang retired US Navy mayamanon, nakadakol negosyo sa Bato, kundi bakod ang tultul na kaulay, kaya garo Pong Ramos daan mapers kagawa dyan kuning kaso man. Tan mga parabulang kadakol, iyo da pala ang nagsusuporta, Kaya tigiling-iling niya to, ang linyada dyan sa Bato ni Mayor Frank Bernaldez, malulupit man talaga ta mga retirado sa gobyerno ang kadaklan. Mga kwalipikado. Aram po nindo, sa totoo lang, lalo na kung mapili mananggad kita ng congressman, mapili kita ng councilor or board member, dapat itong maurag na talaga ang mga experience. Saka di kalidad man ang mga programa, lalo na ang edukasyon. Itong may experience na talaga, may work experience na, lalo na kung nag-retired sa gobyerno, na may pagkaaram na sa pag-service sa gobyerno, sa mga tao. Anong taman itong mga kandidatong lintikuran, baka magparasweldo sana, pag-abot sa sesyon, kung man dunong sa pagpasar ng resolusyon o ordinansa, man ang gigibong kain sa sesyon, magparatukaw, matindog kung mga ngaji, prayer ngayong una kita, sakalang ang partisipasyon garo, tumatao sana o palamuti. Turukaw naman niya kita. Pagkatapos kang bayang magiliw, pangaji, turukaw naman niya kita. O attendance, o present man ngayon. Yan sana naansap ang gamot. Pero pag-abot sa deliberasyon, ay Diyos ko, dahil man nakakangaw-ngaw lamang o nakakataong maurag na ideya para pakinabangan kan mga bisinos ninda. Ano daw mga tugang kon magpasarman kamo, lambang sanggunian bayan o panglunsod man? Sa sendong internal rulings or sana sa parliamentary procedure nga ni, dapat matuom ninda yan. Dangan, ini pong dapat gibuhon, ang lambang ilihido na nakatukaw na miyembros kan August body, lalo na ngunya na maeleksyon na naman. Pagkatapos na kamo magsurumpa na, pasumpaon na kang komelik na nanggarana ng mga konsyal, dapat sa Indo, ang presiding officer, kutahan kamo. Tama o mali? Taigwa dyan mga konsyal na iusan ang nagpaparaparagal na magparapasar sana nin mga resolusyon or ordinansa. Halimbawa, 10 yan na konsyal o 8. Igwang munisipyong 8, igwang syudad na 10 konsyal. Sabihin tanang pinipili ta kumpleto man, 10 man, di yun na, nakapili na kita. Sa performance, ang naihiling talang lilima-lima ngaya na konsyal ang may higo sa naman na sige ang pasaresolusyon, sige ang pakitutuan sa deliberasyon, sige ang padrino nin mga ordinansa. O silima lang, membro, taga-pirma, taga-sweldo, kan sa indang kabkabo na 15 na katapusan. Nag-apply pa lang kamong makonsyalan iba para lang kamo may trabaho sa kamay sweldo, sa kamay puder.
Alaga ditong gampanan doon sa indong pagiging lehislador. An iba dyan, mayo man ipapasar. O, saro-saroon ta daw ining i-interviewon mga incumbent na ini. Kung igwa lamang dyan nakapagpasar, or mayong nakapagpasar, na resolusyon man lamang, or ordinansa, dawa tigturulo na ordinansa. Kaya dapat ang mga presiding officer, yan ang pangapudan ko sendo. O digdi halimbawa sa Irigata, si Konsyal Itsil di maiwat baga na bistado ni dahil dawa turog pwedeng gisungon sa iyang battle cry. Assuming, iyo anang gana, assuming lang po ina, or assuming man, anang gana si Sani Maestrado, puro lang kunwari, may nanggana sa inda, as Vice Mayor, Presiding Officer. Ano daw kung nagadunta sa inda mga tugang, na ang lambang maiilihir na konsyal kan syudad kan Iriga kutahan kan presiding officer o ika top notcher pababa hanggang pasampulo na nangganang konsyal kinukutahan takamo pwede daw yan baka petition mo tadig di sa Pilipinas uso ang petition kaya pa diya ini ngayon lukotoy ngayong vice mayor ngayong ini kinukurutahan ngayon kita pa di pag ini man ngayon may gusto ngayong ipalusot man na ordinansa, daita man nga suportaran, baralusan kayang pa rin. Ano? Pero magayon ining suggestion ko pa rin, makanos. Kasi ako may namamasdan ako dyan pa rin. Iniman niya ako kaya para atin ko sa mga session regular. May namamasdan ako mga lima dyan na mga mauurag talagang sa deliberasyon, mga lintik kaurag. So iba man, sige lang, an iba nga ni, nagsisiri-cellphone pa. An iba, namumungnan lang. Dahil man nagpa-participate sa sesyon. Pero naghahansa pag nag-roll call. Oh, mga present, yan na. Natindog, natukaw, pag tapos kan bayang magiliw, saka ini yung prayer. Minsan, nag-aano man siya. Ano ba dyan, sa mga daing gayo maluya-luya man na konsyal, iyong taga-pangaji. Ika naman daw ngayon yan mga ji, konsyal ano. Araw na lang kayong ginigibukan mga presiding officer. Pero ano daw, kung tama ako umali. Tangalig dyan tamasukol, asin magkararaya, ang mga nagpaparakaralaog sa politika, nagpaparakarandidatong daiman kwalipikado. Tama umali ba di? Nan dapat mailihir ng mga konsyal, munisipyo man yan, probinsya man yan, mga board member, kuta, Vice Mayor na tigturong na ordinansa sa laog nin sarong term nindo. Diyos ko, para tulo o maximum of 5 ordinances. Kung mas dakol, mas maray. Ang maipasar, mas maray sa pakikinabangan kan sa inyong constituentes. Dahil man lamang masayang ang mga tao sa pagpili sa Indo, dahil man lamang masayang ang gobyerno sa pagpasweldo sa Indo, asin pagtaonin ano-ano pang mga benepisyo para sa Indo. Ba kung ano ba dyan, naglalabot sa naman, miski sa congressman, sa Congress, may mga naiilir dyan ng mga congressman porque mapirak, daman utok, maaman dunong, pero nakatukaw sa Kongreso. Pag abot sa Kongreso, dahil nakakasabay sa deliberasyon, taano, udaman ki utok, pero nagsisweldo. Kinsinas katapusan, so mga benepisyo, so mga inaapod na mga bacon ninda dyan, mga anong apod kayan itong mga budget na para sa mga asainda, magsa pork barrel sa mga senador, magsa ano nare-receive ninda yan, sa mga ano man sa congressman, anong apod kayan, congressional district pa, no, di ba? O, punanta sa baba, dapat kutahan niyang kan mga mayor sa mga vice mayor. O ika, tanailir kang konsyal, ika ang nagtap notcher, panduwa, pantulo, hanggang pangwalo. Pag syudad, siyam, pang sampulo, kinukutahan ka mo. Nin at least man lamang sa laog kan term nindo, sa laog nin tulong taon. Makapasar ka mo ning minimum, nasa na, nin tulong ordinansa, maximum of 5 ordinance. Kung magsubra pa dyan, mas urago niyan, mas saludo kita dyan. Magpasar ka mo ning minimum na 10 na resolusyon, makapasar man lamang ka mo
nin kisera 20 resolusyon antes pang matapos ang sa idong torno. Gusto daw po kamo kayan o abo nindo? Ta kung dahil man lang nindo kaya, pumurundo na ka magkandidato. Bang iyo po. Tabakan purpose ka na iba. Baka man talagang sirong pag-service sa publiko, kundi trabaho ang sa indong hinahanap. Kita man, ako man, minsan tuntuman si Joe Willim. Nailing ko ng maluya-luya man, binoto ko pa. O, si siya ang tunto si Joe Willim, tayo binoto mong maluya-luya na nga ni. Maluya na nga ni ngayon mag-ano. Kaya ngunyan ako, mapili ako talaga itong tama dyan sa konseyo. Ay, di kumabuto ng kung day tama sa konseyo. Lalo na kung ursinong kaulay. Dahil ko yung ibubuto. Kung mayong politikong mayong sarong tataramon, kandidatong mayong words of honor, buisit na buisit ako, dahil ko yung ibubuto. Pero kung politikong may dunong, ang kwalifikasyon sa edukasyon, maurag, bagay na bagay. Political science graduate, may background sa College of Law, graduate nga sa accountancy, may projection sa mga tao, gustong mag-asenso ang syudad sa kan mga tao, ay number 1 ko yan iraralag sa listahan ko. Bago pa ko maglaog duman sa presinto, sa polling precinct, aram ko na sa mga pangarang kan ibuboto ko ng mga konsyal. Dahil iyon ni ang karapat dapat. Abo na ko magboto, kahit itong aram ko ng maliluya man, ibinuto ko pa. Si tuntuhon ko sa diri ko. Tama o mali pa din. Pero tama daw yung suggestion ko na kung si isay man na nailihir na konsyal, dahil man lamang nakapasar ng sarong resolusyon o ni sarong ordinansa, bago sa iyang termino, mag-resign siya sa trabaho sa pagiging ilihidong konsyal dahil siyang naikontribuir man lamang ni sarong ordinansa o resolusyon sa mga tao. Saka sa August body, nakakasupog. Pwedeng bulihon nga niyan. Kang kapuanin da konsyal. During regular session, sabi ngayon ni Joe Willim, an announcer ngayong urag-uragon man, pero tuntuman kan RPNDC kaya. Bulihon nga itong mga konsyal na nailihir na dahil man lamang nakapasar ni sarong ordinansa or sarong resolusyon antes matapos ang termino. Kaya ini nga si Honorable, mag-resign ka na ngayon, tadae ka na bubuton liwat ni Joe Willim. An urag-uragon mangyaya, pero tontong announcer kan RPNDC kaya ay tama o mali. O siyempre masusupog man, magkaroon ng delikadesa. Kaya dapat sa mga mailir na mga politiko, kandidato, dapat may sarong tataramon, may delikadesa. Ano sabi ko ang delikadesa pa di? May manipis na lalawgon or bakong kapal mo? Anong apot ka? Itong delikadesa, garo may kasusupgan man lamang. Lalo na ang dapat nabutuhan ta, asin mailukluk ta dyan ng mga politiko, sa inman na lugar, poon sa Malacanang, sa pagkapresidente, pababa sa munisipyo, barangay level. Dapat ang nailulukluk ta dyan, itong gusto asin masunod sa inaapod na pananagutan. Dapat may paninimbagan ka mo sa bayan, sa mga tao, may pananagutan, paninimbagan na kamo magkamali. Sa Japan pa di, ang politiko duman nagkamali, ginagadanan sa diri, nagsusuicide. Dahil ko may sinasabi na kung nagkamali ka mo sa Pilipinas na mga politika mo, maghugot na ka mo o mag-samurai ka mo kan sa diri, nito tabako man kitang sudadano kang Japan. Kundi duman, may kasusupgan. May kasusupgan duman. Masautan lang duman na nangurakot. Nagmitir kan pira kan kabangkang gobyerno kan Japan. South lang yan, ha? South pa lang yan. Pigi-imbestigara na sa Congress ninda o sa Senado ninda. Ay ita nagpapakagada na supog ng maray. Kaya dapat may pananagutan, may paninimbagan, asin may kasusupgan. Kung daing supog ka mo, dahi ka mo nababagay dyan. Di ba? Kung nabunin dong managot, asin manimbagan, dahil you are subject for accountability, dahil ka mo nababagay na mag-apply sa muyang mga botante. Di ba? Lalo na, ang background nindo sa pagpuro pamilya. Paano nindo ma-advisean ang sa indong mga
constituencies na mag-aragom, nagsusuruwaya, nagbuburugbugang, kung ika mismong kandidato, suway ka man sa ago mo. Or ika man mismo, inambayero man, agad, ako, pag sinambayero pa rin, ko buboto. Mato dyan pa rin. Kaya dapat, maatubang ka mo sa mo na mga employer nindo, kita, nagiging employer sa naman kita during election, after election, maayo na naman kitang kapangyarihan. Ang pagiling na naman sa tuya, mga mga islabo. Pero dapat, public servants sinda, bago sinda mga among, bago sindang boss, dapat. Correct. Public office is a public trust. Kami ang among nindo. Kami ang dapat magsugo sa indo. Kita na naman kaniyang, islabo? Eksklabo? Slave na naman kita kayan after election. Ngunyan, tamaurag-urag kita, takita man ang mga employer, kita man daw magparatabuga sa indang ngunyan, na kamo, ma-apply ka mo sa mo, tumurultul ka mo, dapat mag-atubang ka mo sa mo, malinig ka mo, mayong tato. Buisit ako sa may, ma-apply kang trabaho, may mga tato ka. Anong gusto mong sa paluwason? Magpatato naman kaming mga employer mo. Ang policy minigdiyo ng mga butante, mga employer nito, bawal may mga tato. Saka ang hirdo, ang pagkabulog, kung lalaki yan, babayan, dapat itong swabe magayon. Disente. May malinig na isip, asin puso. May tultul na isip, may pusong mamumuton, bakong urag-uragon, bakong inurag, bakong makinulog sa kapwa. May nagtexting niyo. Joey, laman niya ka, gabat niya kito na mo Garo ka magabat man niya yung kondisyon mo, Joey, inaagad sa mga mailir na vice governor, vice mayor na kutahan ang mga mailir na konsyal. Yeah, nag-a-apply sila. Kita man magtaong kondisyon. O ang kondisyon ni Joey Lim, ang urag-uragon asin pulpul man na makaurag man announcer kan RPNDC kaida. Kami ngayang mga vice mayor and vice governor, magkutang kami sa indong mga bukal sa mga konsyal na magkaigwa ka mo ng at least minimum 3 ordinansa up to maximum of 5 ordinances na maipasar bago magtapos ang terminindo. Kung daida, parisenon ka mo, asin bulihong ka mo during session regular. Taka mo, nag-apply sa inda, nagtukaw digdi para magparakabkab sa naning sweldo, pero inutil. Mamang kamong na-contribute na tabang na mga leyes para pakinabangan kan mga tao, lalo na kan mga nagtitios. Magabat man niya, Sir Joey, sa mo yan. Requirements. Pero hindi lang, sabi ka niba, bravo idol, may nag-text man digdi. Hali sa 0909-823-7024. Bravo idol, kaya kita magimata na, regards ki pading cha. Oy, hali, regards man na ki pading Joter Tersinyo. So mga gustong maglaog pa lang sa RMG, itong, nga po dyan, itong manager na grupo, ining sa may grupo baga sinda kayan. Itong may tinatatak nga dyan sa mga guardians. Supremo yan si baga, Sergio Tertersinio. Mag-apply ka mo dyan para ma-renew ang lisensya nindo or ID, pasyaranan nindo. O na idol si nangakong Chivas Regal sa kapundador na kandidato, kuyog man bad or sino man to. Saro man tong potikon. As in, mayo man sarong tataramon. Pag-aro kayo scotch dahil natulo si Boto. Disqualified. Potikon. Disqualified nga yung kijiwing urag-uragon na pulpul man announcer kan RPN. Harap na sana yung kaya. Beno param na kita si paring siya sa technical na kay Manangko. Hindi po si Joey. Salamat kan sa inyo. Pagkantabay sa mga nag-Facebook Live. Sa mga nag-participate. Thank you so much. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao